Apa masuk kampung orang tengari-ngari bawa rombongan, kagak ada ucap salam, kagak ada kata permisi, Bang. Oh, baiklah, belum sempet apa-apa udah seragak duluan. Baiklah, Bang, kalau begitu saya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini abang mau ngomong kerandang-keranding mau pada kemana? Pakai nanya, mau kemana lagi kalau bukan kemari? Mau kemari? Kita mau kemari. Pak RT, udah dikasih tahu suruh kemari. Buset. Bang, boleh RT bilangin. Mana ini RT? Bang, Pak RT nggak bilangin, Bang. Ah, bilangin Pak Ustadz gimana? Pak RW nggak bilang, Pak RW. Masa Bang, kagak ada yang bilangin, kagak ada yang ngabarin, abang mau rombongan nyampe di sini. Abang bininya kagak bilangin. Ini saya jauh, Bang. Wah, nggak tahu, nggak tahu ini nama rumahnya. Eh, Bang, kalau jalan di bebatuan naik perahu berkayu papan. Iya. Kalau kata guru saya nih, kalau emang abang sama rombongan punya maksud tujuan, saya pengen tahu tujuannya apa. Aku belum tahu maksudnya tujuannya gimana sih. Kagak tahu, Bang, tujuannya apa. Bang, kapal berlayar menuju Lampung, sampai di Lampung gunting pita. Oh, gitu. Lah, ini suaranya saya udah keliling kampung, tapi cuma perahu sini yang dia cinta. Wah, gitu. Lah. Jadi abang ini sama keluarga udah keliling kampung. Udah keliling kampung, Bang. Ini lantaran perawan yang cinta abang. Lah iya, kalau kagak mah kagak bakal kemari. Bang, ngomong-ngomong perawan namanya siapa? Waduh, ini namanya Lah, perawan banyak di sini. Bang, kalau bukan lantaran si Tuan Putri kagak bakal Bang Dipa berlari-lari. Bang, kalau bukan lantaran Potati kagak bakal nih Bang Dipa dibawa kemari. Oh, Bang, minggir dulu, Bang. Ya. Ada yang cakep bener. Bukan lain. Oh, Bang, jadi Bang Dipa datang kemari lantaran perawan ada kemari Lah kenapa kemari? iya, lantaran Potati Bang dibawa kemari. Eh, Potati banyak di sini, Bang. Lah, ada berapa biji emang? Ada berapa biji, Tan? Lima. Oh, belum banyak amat, hampir setengah lusin. Coba ya, kurang satu. Bagaimana, Bang? Banyak jadinya. Banyak. Belum Potati enak siapa ya? Tanya dulu dah. Tanya dulu. Tanya salah kita ini. Salah repot. Siapa, Bang? Anaknya Ibu Yanti katanya. Ibu Yanti tukang jamu. Buset, bukan. Bang Sayur. Itu Ibu Yanti itu yang mau didandanin. Bang, Bu Yanti banyak. Ada Bu Yanti tukang tikar, ada Bu Yanti tukang jamu. Iya. Bu Yanti yang mana? Waduh. Yanti mana ini? Oh, anak almarhumah Bu Siti katanya. Oh, Iya. jadi anaknya Bu Yanti. Iya, benar ini rumahnya. Wah, bener banget. Wah, ini masuk. Wah, kagak salah abang beli kemari. Iya. Tapi saya nggak kunci. Kemarin yang kunci beli. Bang Dipa nggak salah sih datang kemari. Ah. Tapi saya mau tanti dari yang punya. Lah, Udah ada yang punya, Bang. menurut saya Bang Dipa udah yang punya katanya. Oh, apa yang punya? Oh, Bang, Bang, cukup kuburan Cina, kuburan Islam biar Bang Dipa nih yang ngajiin. Ya. Bang, biar kaki, biar kata tuh Tanti udah ada yang punya. Emang Bang Dipa yang bakal jadiin. Oh, jadi Bang Dipa tetap jadiin. Iya, Bang Dipa yang jadiin. Agar ada takutnya. Agar ada takutnya. Waduh, Bang. Setiap kampung ada jawarannya. Iya. Setiap hutan ada harimau. Ah. Bang, ikan belut batu ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Iya. Nih, palang pintu kagak izinin abang masuk. Abang punya persyaratannya. Oh, jadi kalau masuk ini ada persyaratannya. Ada persyaratannya. Apa persyaratannya kalau saya boleh tahu? Ada dua. Ada dua. Yang pertama, Abang kudu ngalahin dulu saya punya jawara. yang kedua. Bentar dulu, nafsu ah. Oh, yang pertama dulu jadinya. Aku aja dulu. Jawara ke tukang kakek itu bukan udah. Ya, Bang. Tenang. Iya. Ini namanya si Jaki. Ah. Orangnya ganteng. Iya. Matanya jeli. Iya. Musuh dia kagak cari. Tapi kalau ada pantangan dia tinggal. Oh, jadi kalau ada kagak bakal lari. Kagak bakal Kagak bakal lari. Kagak bakal. Emang apa? Loh, mau lari ya. Oh iya, susah sih emang. Emang dari jauh kapal datang batas tiang tarik kemudi. Oh, iya, Bang. Emang bener, jawara abang dari jauh air lihat ganteng. Apa dari dekat kayak mau medih ya? Bang, punya mulut kagak ada duit dah. Bang, abang tahu nggak? Ini anak muda di sini. Iya. Ini idaman. Wow, idaman perempuan. Eh. Oh, jadi kalau masuk kudu ngalahin abang punya jawara yang Ini gini. ngalahin dulu. Abang asal. Eh, Bang, ngomong-ngomong abang bawa jawara apa? Bang bawa tenang aja, Bang. Bang, duit jigo bukan sembarang jigo, beli rokok dikasih puntung. Bang, kenalin jago saya bukan sembarang jago, jago saya anak punya si Pitung. Wah, anak jagonya si itu. Iya. Bang, kalau beli rokok dikasih puntung, abang sini udah pasti nggak bisa. Iya, iya, iya. Kalau emang anak buah abang jualan emang Iya. Mana jawarannya? Ya kan? Lah, mana jawabannya? Bang, mana yang kita? Lah, tadi ada di rumah. Ada tinggal. Mau ngomong tadi calon pangeran. Nah, ini calon pengantinnya pakai jas. Eh, salah ini. Tapi kalau saya lihat saya masih dua hari itu sama. Iya, masih pantas ya, Mas. Iya. Mana bang, mana nih? Waduh, lah kalau pulang lagi ini kejauhan, Bang, kalau gitu, Bang. Eh bang, nih lu lihat jalan tangan jurusnya. Iya. Nih, jawara kampung sini. Nah, pengen lihat, Bang, coba saya lihat dulu. Keluarin Bang Jaki. Boleh, Pak. Keluarin. Wih. Om lu sendiri tuh. Ini tangguh maklum. Coba saya lihat. Oh, ya, ya. Orang Coba itu. Ada lagi nggak? Nah, Aku Bang, saya punya semua. yang mana? Ngajar. Waduh, Bang, ini berhubung jawara saya ketinggalan. Kalau pulang lagi kejauhan nih. Kalau gitu mah saya juga yang kudunya yang turun. Jadi abang juga? Iya. Udah dipanggil nggak kan mau pulang. Kalau pulang udah double. Oh jadi double. Iya, mas teman saya nih ya. Bang, lu bedain dulu, Bang. Gimana dandan udah rapi bener ibu ini. Loh gimana ini? Ketinggalan, Bang, masih tidur, semalam begadang. Jadi Bang Ipa mau jawara? Agak udah saya yang bela-belain udah dipanggil nggak masih mau pulang lagi. Ya, berapa kemana ceritanya sih? Lu, apa dulu ini? Ya Allah. Repot amat. Lah udah dandan rapi-rapi, jawaranya ketinggalan. Iya. Ya iyalah, Allah, ini bagaimana? Ustaz, ini gimana ceritanya? Mulanya skenario nya nggak begini. Bang Dipa bawa jawara kayak ketinggalan. Ngantuk, Bang. Waduh. Wah, kalau begini mah, Bang. Bang, nitip. Waduh. Bang, Gimana, Bang? Aku mau boleh. Nah, tenang aja persiapan udah. Oh, siapa? Bang, ibarat baju kepala basah masak nasi udah jadi bubur. Bang, biar kata nih hari yang mati penghalang tanah demi Bang Dipa sangkas ini Bang bakal mundur. Jadi nggak mau mundur? Kagak mau mundur. Kagak mau mundur. Kagak nabrak pengantin. Wah, ya, Bang, kalau minum, Bang. Eh, Bang, kalau abang mau ke Kemayoran, jalan muter kalau ke Sempora. Iya. Kebalik, kalau abang mau ke Sempora, jalan muter ke Kemayoran. Iya. Eh, kalau abang mau tahu nama Jawara, nih. Lihat saya punya perbuatan. Eh, bang, kok ame-ame belalang kupu-kupu, tepuk tangan biar rame, bawa jawara kita mau ambil. Waduh. Jangan yang gini. Tuh. Punya kan yang gini. Nih, nih, nih. Oh, nah, oh. Ya, iya tuh. Bohong, Bang. Lagi dah, ibarat Bang Dipa masuk. Bang, ini saya baru mau masuk, kenapa Bang halang-halangin ini nih? Lah, Bang, baru mau masuk. Baru mau masuk. Bang, pasang susuk di pinggir Ya. Bang. Kelapa muda pecah di taman. Bang, perkara masuk urusan gampang. Ayo, gue lihat dulu. Ya. Kan tadi udah mainan, Bang. Berantem banget dulu. Hah? Jadi abang ngajakin saya berantem? Ya jelas. Lah boleh, Bang, kalau gitu tuh. Kasih dia dulu. Saya mau lihat abang punya pukulan. Wah, nggak kelihatan. Jawara hitam banget nyaru sama aspal ini. Gue tuh jauh. Eh, ini emaknya mah cakep, Bang. Lihat nih emaknya nih. Bisa nyaru ini. Emaknya lihat, emaknya kayak bintang film India. Waduh, iya kelihatannya. Emaknya mah. Tenang, Bang, masih ada 15 jurus saya buat ngadepin. Wah, masih ada. Iya, apa ini dia? Waduh. Ayo masih berani saya mah. Waduh, lawan. Nih, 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 bos. Nih, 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 Lah, main ambil aja. Nggak ada air, nggak ada air. Nggak ada air, nggak ada. Saya jopnya double ini, buset. Mantun juga, berantem juga, mana kakinya berat banget kayak akar rengas. Bang, Bang Jepri, ini nggak ditolongin nih. Wah, ini mau kudu double ini bener ini. Waduh, ini mah Masih berani. Lah, masih situ yang kalah. Oh iya. Eh, merinding juga sih emang, lawan serem bener. Iya, Bang. Tenang, Bang. Pasti masih banyak yang beginian. Bang, kalau abang masih sanggup, Bang Dipa suruh turun. Ah, ambil semua. Pulang tangan gini lah. Ya, Bang, maaf deh kita pulang ini rumahnya ini. Apa dia, Bang? Airnya mana dia? Ya Allah. Ini kalau Dipa kagak sanggup rumahnya. Udah Sampai jatuh, Bang. Udah kalau gini. Eh, tenang, belum, Bang. Oh, masih lagi. Iya. Bukain, Bang, bukain. Bukain. Ya Allah. Tenang, Bang. Nih, sekarang mah biar bagaimana juga saya jadiin ini. Ayo, Bismillahirrahmanirrahim. Belum dibuka. Buset, udah netes. Oh, netes. Minum. Aus. Nah, gitu, Bang. Bang, ini terakhir gue bilangin juga nih. Mau masuk apa kagak? Iya, gue yang masuk. Masuk mau ngalah apa kagak? Kagak aja. Aduh, kagak mau ngalah. Tuh, jangan. Ngalah, Bang, pokoknya mau diambil katanya. Nah, Iya. perjuangan, Bang. Waduh, serem juga emang ini dah. Iya. Bang, ini sekali lagi gue peringetin sama lu nih ya. Iya. Kamu muka bader nih gue. Bang, tung tung alang-alang. Alang-alang makanan kuda. Eh, mendingan lu pulang daripada bini lu gue bikin janda. Ayo. Belum punya bini. Oh iya. Emang nenek-nenek kagak ada yang mau ini dia. Ada. Salah pantun kalau begitu berarti. Oh, salah pantun. Bang, tukang kapak dagang pikulan anak boto ketiban halu. Iya. Baik dah, Bang, lu geprak bareng pukulan lu, kalau jatuh lu jangan malu. Bang, di atas gonggong, di bawah gonggong. Iya. Ada gonggong hitam jadi mati. Hmm. Bang, sini jauh, sini jauh. Ayo kita buktiin. Wah, mau dibuktiin. Ayo, Bang. Eh, eh, eh. Eh. Wah, Habis dari tadi. banget waktunya. Ya, elah, elah. Ya ambil juga. Bagaimana? Coba, Bang, kasih lagi. Masih, Bang. Waduh. Ada, Bang. Ini saya udah dipanjer bener-bener ini. Eh. Mas, eh. Wah, gua bisa main begitu, Mas. Awas, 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 awas. HP juga, Bang. Capek juga, ya. Tenaga saya nggak di sini nih. Jangan sampai gagal. Terakhir, Yang mau pelajarin mana keluarin. Pol lu jagain pol, udah gue sikat lu bener-bener lu hari ini. Gak ada tega-teganya gue main ini. Hah? Eh! Dibilangin udah kagak percayaan banget. Sih, pakai kalah juga. Ya orang belum sarapan udah dipanggil. Ya, enak banget. Ya, Makanya jawara kasih makan dulu, Bang. Dipanggil gimana? Oke, siap. Gimana, Bang? Ini jawara Abang udah saya rubuhin ini. Ya, Bang. Boleh dong sama Bang Dipa masuk. Bang, tar dulu. Pakai tar dulu lagi. Bang, suruh pedagang malam. Ah. Lewat ke pasar Rani. Ah. Nih, Abang jangan cuma jago berantem, tapi saya pengen lu calon pengantin di sana. Oh, jadi Abang nggak pengen lihat saya berantem doang? Iya, Bang. Baik, Bang, kalau begini kok, Bang. Bang, bulan roah, jangan dihitung. Iya, Bang. Baca rawinya pelan-pelan. Eh, Bang, ayo malu sama rawi itu anak Betawi belum sengaja begitu bulan. Oh, begitu, alhamdulillah. Iya, apa yang saya pengen dengerin, Bang, bagaimana? Abang yang minta saya turutin. Baik, Bang, kalau begitu. Nih, Bang, dengerin. Rohani gemeteran amat. Wah, kagak, Bang, udah persiapan dia. Udah persiapan? Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Juragan air ini. Agak salah nih, Bang. Iyalah, nggak salah. Udah bisa main pukul, dia pandai mandi Lah, juga. sakinya udah rapi didandanin, Bang. Belum lagi turun juga, Bang. Kita doain, Bang, mudah-mudahan buat yang jadi sakit yang buat Allah. Amin. Bang, Ya. paling enak makan nasi uduk. Ah. Timpalan sama Pas banget rumah emang. Abang yang rumah boleh pada masuk, everywhere yang sana. Baik, Abang, kalau begitu, Bang, kita pinta tidur galak, telah terbang di atas galak. Bang, kita sama-sama udah dari kita punya jawara kalah menang, Bang, kita jadi saudara. Alhamdulillah. Iya. Puasa, Bang. Alhamdulillah, Bang, saya ucapin assalamualaikum.